מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף ה' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צוויי שורות דף ה' עמוד א'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אונז געזאגט, ושאינו גבוה עשרה טפחים, א סוכה וואס איז נישט הויעך קיין צען טפחים, איז דאס א פסול'ע סוכה. און די גמרא האט שוין געקלערט, וואס מיינט דאס? פון ווי ווייסטו דאס? דו זאגסט מיר א סוכה מוז זיין די חלל, די ליידיגע פלאץ אינעווייניג אין די סוכה, אנע די סכך, די ליידיגע פלאץ מוז זיין צען טפחים, און דעמאלטס קענסטו לייגן סכך. און אויף דעם פרעג איך דיר פון ווי ווייסטו דאס? האט די גמרא געזאגט איך לערן עס ארויס פונעם ארון. די ארון ווי מיר ווייסן, זאגט אונז די תורה ס'איז געווען הויעך איינס א האלב אמה, יעדע אמה איז זעקס טפחים, דאס הייסט ניין טפחים הויעך איז געווען די ארון. די כפורת וואס איז געליגן אויף דעם, איז געווען ברייט, געווען דיק, איין טפח. קום איך אן צו צען טפחים. און אויב אזוי זאגט ער זייער גוט, אז איך האב דא ארון וואס איז צען טפחים. קומט דאך אויס די אייבערשטער זאגט אונז ונועדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת. די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, איך וועל רעדן מיט דיר, איך וועל דיר מאכן א צייט, און איך וועל רעדן צו דיך מעל הכפורת. ווי הויך איז געווען די כפורת? צען טפחים. ווי מיר ווייסן, אין פסוק שטייט השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם. דער אייבערשטער זאגט איך קום נישט אראפ דארטן ווי די מענטשן זענען, והארץ נתן לבני אדם. יעצט ווי הייבט זיך אן ארץ? פארשטייט זיך פון די ערד, דאס הייסט צען טפחים ארויף פון די ערד, דאס איז אלעס נאך ארץ. איינמאל דו גייסט העכער צען טפחים, דא הייבט זיך אן א פרישע דאמעין, דא הייבט זיך אן א פרישע רשות, און צו דא זאגט דער אייבערשטער דא קען איך קומען, אבער ווייניגער ווי צען טפחים, דא קום איך נישט אריין. השמים שמים לה', דער מענטש גייט נישט אריין קומט צו שמים, און איך, והארץ נתן לבני אדם. דאס הייסט ביז צען טפחים איז איינס, העכער ווי צען טפחים איז א נייע רשות. און אויף דעם זאגט די גמרא, די גאנצע געדאנק פון די סוכה איז איך זאל מיך מאכן דא ווענט, איך זאל מיך מאכן א פרישע רשות, א נייע דאמעין. ווי זע איך אין די תורה עפעס א number ווי הייבט זיך אן א דאמעין, ווי הויך דארף זיין א רשות? זע איך דא צען טפחים, און פון דעם לערן איך אז מיין סוכה מוז כאטשיג הויך זיין צען טפחים. נאר די גמרא האט געקלערט איין מינוט. די גאנצע שטיקל תורה, דאס איז אלעס ווייל איך האב דיר געזאגט, די ארון איז געווען הויך ניין טפחים, כפורת איז געווען הויך איין טפח, קום איך אן צו צען. פרעג איך דיר איין מינוט, ווער זאגט דיר בכלל אז די כפורת איז געווען דיק איין טפח? אפשר געווען מער, אפשר געווען ווייניגער. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט, מען לערנט עס ארויס פונעם שלחן. די מסגרת פונעם שלחן, וואס איז געווען אדער אויבן אויפן שלחן אדער פון אונטן פונעם שלחן, זאגט מיר די תורה זייער קלאר אז ס'איז געווען גרויס, די דיקקייט, די הויכקייט דערפון איז געווען איין טפח. און אויף דעם האט די גמרא געזאגט, דנין דבר שנתנה בו תורה מידה, מדבר שנתנה בו תורה מידה. סיי דא ביי די מסגרת שטייט א מידה, סיי ביי די כפורת שטייט א מידה, ס'שטייט ווי ברייט ס'איז געווען, ס'שטייט ווי לאנג ס'איז געווען, און שטעל איך זיי צוזאמען, און איך לערן עס ארויס פון די מסגרת. אזוי ווי די מסגרת איז געווען הויך איין טפח, די זעלבע זאך איז אויך די כפורת, ער איז הויך א טפח. און דאס איז אונזער תירוץ, okay אז איך ווייס ס'איז געווען אזוי הויעך, קען איך יעצט אויסרעכענען ווען דער אייבערשטער זאגט ונועדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת, ווען טוישט זיך די רשות, ביז צען טפחים איז איין רשות, העכער ווי צען טפחים איז א נייע רשות. קומט רב הונא, די לעצטע צוויי שורות דף ה' עמוד א'. רב הונא אמר מהכא, זאגט רב הונא, איך הייס לערנען פון א צווייטן פלאץ. אין פסוק שטייט על פני הכפורת קדמה. וויאזוי ווערט די כפורת אנגערופן? על פני הכפורת. זאגט רב הונא אזוי, דו זוכסט, דו ווייסט נישט ווי דיק איז געווען די כפורת. זאג איך דיר אזוי, שטייט פני הכפורת, ואין פנים פחות מטפח. נארמאל א פנים, א face, איז כאטשיג א טפח. און פאר דעם זאג איך דיר, אז די תורה רופט עס אן פנים, מיינט עס דאך א מענטשליכע פנים, א מענטשליכע פנים איז כאטשיג א טפח, זאג איך דיר זאלסטו וויסן די דיקקייט פון מיין כפורת איז געווען איין טפח. פרעגט די גמרא איין מינוט, ואימא כאפא דבר יוחנן, ס'איז געווען א גרויסע פייגל וואס האט געהייסן בר יוחנן, ווי רש"י ברענגט דא א גמרא אין בכורות דף נ"ז עמוד ב', וואס שטייט דארטן פעם אחת הטילה בר יוחני ביצה במקומנו, זי האט געלייגט א איי די סארט פייגל, וטבעה שישים כרכים ושיברה שלש מאות ארזים, האט עפעס איינגעזינקן דארטן, שטעט אויף שטעט, דערפלעך, פלעצער, כרכים, שישים וטבעה שישים כרכים, זעכציג שטעט, דאס הייסט, ס'איז עפעס א ריזיגע זאך. און פאר דעם פרעג איך דיר איין מינוט. אז דו זאגסט מיר די תורה זאגט אונז פני, פיין, און דו זאגסט דאס מיינט צו א מענטש, פרעג איך דיר ווער זאגט א מענטש? אפשר מיינט עס דער ריזיגע פייגל, און ס'איז אסאך אסאך גרעסער. קומט אויס דער דעקל פונעם ארון איז געווען ריזיג גרויס. ווער זאגט דיך? ווער זאגט דיך אז נישט? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. אזוי האט מען שוין געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד, אז א מענטש כאפט אן א ריזיגע נאמבער, כאטש קען אנכאפן עפעס א קלענערע נאמבער, זאגט מען אים רבי דו ביסט משוגע, וואס כאפסטו אן דאס, כאפ אן עפעס א נארמאלע נאמבער, אז ס'געווען אביסל צו ווייניג קענסטו צולייגן, אבער די מינוט דו גייסט שפרינגען צו א ריזיגע נאמבער, אויף דעם קען איך דיר בכלל נישט גלייבן, איך קען עס נישט אננעמען בכלל. און פאר דעם צו זאגן די בר יוחנן וואס נישטא קיין שום מקור אויף דעם, פשוט ווייל דו ווילסט אנכאפן די גרעסטע זאך, אויף דעם זאג איך דיר ניין דאס ארבעט נישט. פארוואס ווייל דו דארפסט אנכאפן די קלענערע נאמבער. איז פרעגט די גמרא פיין, זאגסט מיר יעצט א כלל, דאס הייסט כ'מוז גיין צו די תפסת מועט, כ'מוז גיין צו די קלענערע נאמבער. און אויב אזוי פרעג איך דיר, ואימא כאפא דציפורתא, וואס נעמסטו א פנים פון א מענטש וואס איז א טפח, גיי צו א קליינע פייגל, א פייגל ווי גרויס איז די פנים? אסאך קלענער. איז אפשר דאס מיינט די תורה צו זאגן די פני הכפורת פון א פייגל פני, אויב אזוי דאס איז אסאך דינער. ווי די גמרא זאגט איז זוטא טובא, דאס איז דאך אסאך דינער. אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, רב הונא פני פני גמר. ווען רב הונא האט געזאגט אז ס'מיינט א טפח, און ס'מיינט די טפח אזוי ווי א פנים פון א מענטש, איז דאס נישט סתם ווייל ער האט געזוכט די קלענסטע פנים, ס'איז דא קלענערס ווי דעם אויכעט, נאר האט געטראפן א גזירה שווה פני פני גמר. כתיב הכא אל פני הכפורת, ביים כפורת ביים דעקל שטייט דארטן פני, וכתיב התם מאת פני יצחק אביו, ס'שטייט דארטן ביי יעקב אבינו נאכדעם וואס ער איז אנטלאפן מיט די ברכות, שטייט דארט מאת פני יצחק אביו, זעה איך פני מיינט די פנים פון א מענטש. און אויף דעם זאגט ער אה, איך שטעל די צוויי זאכן צוזאמען, ביי אונז שטייט אל פני הכפורת, וואס פאר פנים קען מען רעדן פון? אה אוודאי א מענטש, ווייל איך זעה אויך פני יצחק, אויב אזוי דאס איז די שייכות, און דא ווייס איך אז מען רעדט פון א מענטש. יעצט וואס איז די פנים פון א מענטש? נארמאל די קלענסטע פנים פון א מענטש, א בעיבי, א קינד, איז א טפח, פאר דעם זאגט ער די כפורת די דעקל איז געווען גרויס א טפח. פרעגט די גמרא, ונילף מפנים של מעלה, אה דו זוכסט דא פני פני, איך וועל דיר ברענגען עפעס א אנדערע פסוק, דכתיב כראות פני אלקים ותרצני, אז יעקב אבינו זאגט דארטן פאר עשיו, נעם אן מיינע מתנות, איך האב יעצט געזען דעם מלאך, כאילו, די פני אלקים רעדט ער פונעם מלאך, און אויב אזוי אפשר ער מיינט זיך די פנים פון א מלאך, ווי די מפרשים זאגן א מלאך וואס קומט צו א מענטש באווייזט ער זיך אין א צורה פון א מענטש אויכעט. אבער א גרויסע מענטש. און אויב אזוי ווער זאגט דיך מען רעדט פון א פנים פון א טפח? רעד עפעס פונעם מלאך, אסאך א גרעסערע ווי דאס. אויף דעם ענטפערט די גמרא די זעלבע תירוץ, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. האסט דא א טשויס פון א טפח פנים אדער א גרעסערע, זאג איך דיר וואס גייסט צום גרויסן גיי צום קליינען, תפסת מרובה לא תפסת, תפסת מועט תפסת. פרעגט די גמרא, ונילף מכרוב, דו זוכסט דא א פסוק, ווען איך האב געטראפן פני, האסט געזאגט אה מען גייט צום מענטש, פארוואס ווייל פני יצחק, פיין, איך שטעל דאס צוזאמען. אבער איין מינוט, ביי די כרובים, וואס די כרובים אליין זענען געשטאנען אויפן ארון, שטייט דאך דארטן דכתיב אל הכפורת יהיה פני הכרובים, דאס הייסט די פנים פונעם כרוב ווערט אויך אנגערופן פני, און דאס איז ווייניגער ווי א טפח. איז אויב קומסטו מיר מיט שיינע כללים, תפסת מרובה לא תפסת, איך מוז גיין צו די קלענערע שיעורים, אבער איך מוז גיין א זאך וואס שטייט פני פני, ביסטו געגאנגען צום מענטש, ווער זאגט, גיי צום ארון אליינס, אויפן ארון זענען געשטאנען די כרובים, די כרובים דארטן שטייט אין פסוק אל הכפורת יהיה פני הכרובים, און דאס איז דאך געווען קלענער, ווי די מוטי האסט פארשטאנען, די טייטש כרובים זענען פייגלעך, און אויב אזוי די פייגל פנים איז דאך קלענער ווי דער מענטש'ס פנים. און אויב אזוי אפשר דאס איז פשט, און אויב אזוי די כפורת איז געווען אסאך דינער. אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, זאלסטו וויסן אזוי, גמירי אין פני אין פני כרובים פחותין מטפח. ערשטנס זאלסטו וויסן, די טפח, די כרובים, די פנים איז אויך געווען א טפח. דאס הייסט איך גיי עס לערנען פון יצחק, פני פני פונעם מענטש, אדער ניין איך גיי עס לערנען פונעם ארון, אז די כרובים זיי זענען געווען, ביידעס איז א טפח, סאו די סייז גייט זיך נישט טוישן. אבער זאלסטו וויסן דו ביסט גערעכט, ורב הונא נמי מהכא גמיר, און רב הונא האט עס טאקע געלערנט פון דארטן, איך לאז אפ וואס מ'האט דא פריער געזאגט מאת פני יצחק אביו. ניין ניין ניין, לאז דאס אפ. ביי אונז שטייט ביים כפורת אל פני הכפורת. איך האב נאך א פלאץ וואס ס'שטייט פני, ווי ס'שטייט דא ביי די כפורת. ווי ס'שטייט דא ביי די כרובים, סארי. אל פני הכפורת יהיה פני הכרובים. און אויב אזוי, זאלסטו וויסן, ומאי כרובים. דו ווייסט מען ווייסט ס'איז געווען דארטן א טפח ווייל דאס ווייסט מען גמיר אז אין כרובים פחותין מטפח אבער זאלסטו וויסן ומאי כרוב וואס מיינט טאקע כרוב מיינט נישט קיין פייגל ווי מ'האט פריער אויסגעטייטשט נאר וואס אמר אמר רבה בר אבוה כרביא אזוי ווי א תינוק אזוי ווי א קינד שכן בבבל קורין לינוקא רביא און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסט טאקע גערעכט ווען אין פסוק שטייט אל פני הכפורת. די כפורת די דיקקייט איז פני, וועלכע פני? פני כרובים, אזוי ווי ביי די כרובים אליינס זענען זיי געווען דארטן א טפח, איז דא אויך די דיקקייט פונעם כפורת איז געווען א טפח. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי למעתה דכתיב פני האחד פני הכרוב ופני השני פני אדם, לכאורה אז מען קוקט דא אויפן כרובים, זענען נישט געווען אלע די זעלבע סייז, ווייל איך קוק אין פסוק שטייט איינמאל אויף איין כרוב שטייט פני אחד פני הכרוב, ופני השני פני אדם, איז פני הכרוב קען איך פארשטיין די בעיבי, אבער די פני השני איז פני אדם, לכאורה דאס איז גרעסער. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין ניין ניין, אלעס איז געווען א טפח גרויס, היינו כרוב היינו אדם, אפי רברבי ואפי זוטרי. ווען ער זאגט דעם ווארט פני אדם, מיינט עס די צורה וואס איז געווען אויף די טפח פנים, איז געווען די צורה פון א עלטערע מענטש, פון בני אדם, ואפי רברבי, אדער אנדערע ווען ס'שטייט פני הכרוב, מיינט עס די צורה פון די פנים וואס איז געווען געמאכט אויפן כרוב, איז דאס געווען אזוי ווי א בעיבי, אבער די סייז פון דעם לכולי עלמא איז זיכער געווען א טפח, און פאר דעם ווען דו גייסט אויסלערנען דעם כפורת, זאלסטו וויסן איך לערן עס טאקע פון כרובים, אזוי ווי דארטן איז געווען א טפח, איז עס דא אויכעט א טפח. און אויב אזוי די גאנצע שטיקל תורה וואס מ'האט דא געהאט ביז אהער איז זייער גוט. ווי ווייס איך אז די סוכה מוז זיין הויעך צען טפחים? ווייל איך לערן עס ארויס פונעם ארון. די ארון איז געווען ניין טפחים הויעך, נאך א טפח פאר'ן כפורת. ווי ווייס איך יעצט אז די כפורת איז געווען הויעך א טפח? האבן יעצט צוויי לימודים. אדער איך לערן עס פונעם שלחן, אדער איך לערן עס פון די פנים פונעם כרוב. אבער וויבאלד תורה זאגט אונז ונועדתי לך שם ודיברתי אתך מעל הכפורת, זע איך פון דארטן די אייבערשטער קומט נישט אראפ אין די דאמעין פון אונטער צען טפחים. זע איך ווייטער אז צווישן צען און אונטער צען איז צוויי רשויות, איז מיין סוכה וואס דארף זיין א נייע רשות, איך דארף דא מאכן די ווענט, איך דארף דא אויפבויען עפעס א נייע רשות, א נייע דאמעין, ווי הויך מוז עס זיין? כאטשיג צען טפחים. פרעגט די גמרא אזא שאלה, וממאי דחללה עשרה בר מסככה, אימא בהדי סככה, דו ביסט דא געקומען מיט א חידוש זאגן אזוי, איך לערן פונעם ארון ווי עס הייבט זיך אן א נייע רשות, און פאר דעם מיין סוכה, אז איך גיי עס מאכן מוז איך האבן א ליידיגע פלאץ, די ווענט, וואס זיי זענען דאך די וואס זיי מאכן די נייע רשות, מוזן זיין הויעך צען טפחים, און ערשט שפעטער דארט קענסטו גיין לייגן דעם סכך. און אויף דעם פרעגט די גמרא, וממאי דחללה עשרה בר מסככה, אימא בהדי סככה, אויב לערן איך עס ארויס פונעם ארון, יעצט די ארון ווי קום איך אן צו די צען טפחים? איז דאך ווייל איך האב גענוצט ניין פונעם ארון און נאך איינס פונעם כפורת. דאס הייסט דעם דעקל האב איך גענוצט א חלק פון מיינע ווענט. און אויב אזוי דא זאל איך מאכן די זעלבע זאך ביי סוכה. די סכך זאל איך קענען נוצן א חלק פון מיינע ווענט. די סכך זאל איך קענען נוצן א חלק פון מיין חשבון פון צען טפחים. און אויב אזוי ווען איך גיי דא לייגן מיין סכך, קען מיין סכך ליגן ממש אויף צען טפחים, און איך מוז נישט האבן ווענט וואס זענען הויעך צען און דעמאלס לייגן סכך. די סכך קען זיין א חלק פונעם חשבון. אז איך לערן עס פונעם ארון, דארטן איז די זעלבע זאך. די ארון איז ניין, plus מיטן כפורת צוזאמען, דעמאלס קום איך אן צום חשבון. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אלא מבית עולמים גמר לה. לאמיר אוועקלייגן וואס מ'האט געלערנט ביז אהער. די גאנצע לימוד איז נישט פונעם ארון, איך לערן עס ארויס פון בית עולמים, איך לערן עס ארויס פון בית המקדש מיטן משכן. דכתיב אין פסוק שטייט והבית אשר בנה המלך שלמה לה', שלמה המלך בויט דאס בית הראשון, און שטייט דארטן וואס איז געווען די dimensions, ששים אמה ארכו, די לענג פון דעם איז געווען זעכציג אמות, ועשרים אמה ועשרים רחבו, די ברייט איז געווען צוואנציג אמות, ושלושים אמה קומתו, און די הויכקייט איז געווען דרייסיג אמות. וכתיב, און אין פסוק שטייט, קומת הכרוב האחד עשר באמה, וכן הכרוב השני. שלמה המלך ווען ער בויט דאס בית המקדש, שטעלט אריין חוץ די כרובים וואס איז געווען אויפן ארון אליינס, האט אוועקגעשטעלט נאך צוויי free standing נאך צוויי כרובים וואס זענען געשטאנען אויפן זייטן. ווי הויך זענען זיי געווען? צען אמות איז יעדע הויך געווען. ותניא, מה מצינו בבית עולמים, כרובים בשליש הבית הן עומדים, משכן נמי כרובים בשליש הבית הן עומדים. אזוי ווי אין בית המקדש, אזוי ווי אין די בית המקדש וואס שלמה המלך האט געמאכט, די בנין אליינס איז געווען הויעך דרייסיג אמות, די כרובים זענען געווען הויעך צען אמות, דאס הייסט זיי האבן פארנומען א דריטל פון די הויכקייט, זענען געשטאנען אויפן ערד, די ערשטע דריטל פון די הויכקייט איז אנגעקומען דארט אין די כרובים. און די זעלבע זאך איז אויך אין די משכן, די כרובים וואס זענען געווען אין משכן, קומען אויך אן ביז צו די ערשטע דריטל פון די הויכקייט פונעם בנין. און ער מאכט א חשבון, משכן כמה הוה, ווי הויך איז געווען דאס משכן? עשר אמות, דכתיב עשר אמות אורך הקרש, יעדע קרש איז געווען הויך צען אמות. און אויב אזוי לאמיר מאכן דעם חשבון. כמה הוו להו שיתין פשחי, קומט דאך אויס אז די קרשים זענען געווען הויעך צען אמות, דאס הייסט די הויכקייט פונעם משכן איז געווען צען אמות, לאמיר דאס איבער'חשבונ'ען צו טפחים, יעדע אמה האט אין זיך זעקס טפחים, קום איך אן צו זעכציג טפחים הויעך. יעצט תלתא כמה הוו, לאמיר אנכאפן א דריטל, די כרובים קומט דאך אן ביז צו א דריטל פון די הויכקייט. וואס איז א דריטל פון זעכציג? עשרים פשחי, צוואנציג טפחים. דאס הייסט די כרובים קומען אן ביז צו די צוואנציג טפחים. וואס מיינט די כרובים קומען אן? די body פונעם כרובים, לאמיר עס אנכאפן די קאפ פונעם כרובים איז אנגעקומען ביז צו צוואנציג טפחים. יעצט די כרובים זענען דאך נישט געשטאנען אויפן ערד, נאר דלי עשרה דארון וכפורת. כפורת, יא. דער ארון אליינס מיטן כפורת איז דאך געווען הויעך צען טפחים, קומט דאך אויס פשו להו עשרה, בלייב איך איבער יעצט מיט נאכאמאל צען טפחים. קומט דאך אויס אזוי, פונעם כפורת ביז צו די הויכקייט ביז צום קאפ פונעם כרובים איז דאס געווען הויעך צען טפחים. דאס הייסט אז איך גיי מאכן דעם חשבון, איך גיי נעמען א tape measure, פונעם כפורת ביז צום קאפ פון די כרובים איז דאס צען טפחים. וכתיב אינעם פסוק שטייט, והיו הכרובים פורשי כנפים למעלה סוככים בכנפיהם על הכפורת, אז די כרובים, זייער פליגלעך גייען ארויף, און זיי דעקן צו דעם כפורת. און אויב אזוי, איך זעה די לשון פונעם פסוק איז דאס סוככים מלשון סוכה. קרי רחמנא סככה למעלה מעשרה, רופט מיר אן די תורה די כרובים, די פליגלעך וואס זיי גייען איבער דעם קאפ אביסל, דאס הייסט ס'דעקט אונטער דעם צו צען טפחים, רופט עס אן מלשון סכך, מלשון סוכה. זעה איך דאך אז יעדע זאך וואס הייסט לשון סוכה, ווי אונזערע סוכה, מוז צודעקן צען טפחים, און פאר דעם זאג איך דעם אז סכך מוז האבן כאטשיג אונטער זיך צען טפחים, ווייל דאס ווערט די תורה אנגערופן, דאס רופט די תורה אן א סכך. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, ומימאי דכתפייהו עילוייהו רישייהו קיימי, דילמא להדרי רישייהו קיימי, ווער זאגט דיך אז די פליגלעך זענען געגאנגען איבער די level פונעם קאפ, די קאפ איז דאך געווען ביי צען טפחים פונקטליך, און דו וועסט מיר זאגן אז די פליגלעך זענען געגאנגען אביסל העכער און פארדעם האסטו אונטער דעם גלייך צען טפחים? ניין, אפשר די פליגלעך געווען די זעלבע height ווי די קאפ, און אויב אזוי קומט עס אויס אז פון אונטער די פליגלעך ביז אראפ איז א משהו ווייניגער ווי צען טפחים. און אויב אזוי ווען איך גיי מאכן מיין סוכה, מוז איך נישט מאכן זיכער אז מיינע ווענט זענען צען טפחים און ערשט דעמאלטס גיי איך לייגן דעם סכך. אפשר די סכך קען זיין אויפן height פון צען טפחים. אמר רב אחא בר יעקב זאגט רב אחא בר יעקב ניין, למעלה כתיב, די פסוק זאגט אונז דאך למעלה, און אז ס'שטייט למעלה, והיו הכרובים פורשי כנפים למעלה, למעלה מיינט ס'איז אביסל ארויפגעגאנגען. פרעגט די גמרא ואימא דמידלי טובא, אפשר איז אסאך ארויפגעגאנגען, איז געווען אסאך העכער דארטן. אויף דעם זאגט די גמרא מי כתיב למעלה למעלה, שטייט עפעס למעלה למעלה? שטייט למעלה, אביסל איז ארויפגעגאנגען. פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די אביסל איז געווען אביסל העכער ווי די קאפ, דאס הייסט די distance צווישן כפורת מיטן פליגעלעך איז געווען צען טפחים, און דאס רופט אונז די תורה סוככין בלשון סוכה, פאר דעם ווייסטו יעצט אז סוכה, די ווענט מוזן זיין צען טפחים, און אויף דעם אויבן קענסטו ארויפלייגן דעם סכך, דאס מיינט די לשון סוכה, דאס איז די לשון, ס'מוז אונטער זיך האבן כאטשיג צען טפחים. פרעגט די גמרא, הניחא לרב מאיר דאמר כל האמות היו בינוניות. ס'איז דא א מחלוקת וויפיל טפחים מאכן א אמה, איז עס פינף טפחים וואס מאכן א אמה, אדער איז עס זעקס טפחים וואס מאכן א אמה. די גאנצע חשבון וואס מ'האט געהאט ביז יעצט, איז אז אין יעדע אמה איז דא זעקס טפחים, דאס הייסט יעדע זעקס טפחים מאכט א אמה. קומט דאך אויס אז יעצט האט מען געמאכט דעם גאנצן חשבון. פרעגט די גמרא, אבער אלא לרבי יהודה דאמר אמה של בנין שישה טפחים, לפי רבי יהודה וואס ער זאגט ביסט גערעכט, ווען מ'האט גערעדט פון אמות, פונעם בנין, די משכן אליינס, די ווענט, האט מען אייביג גענוצט אז יעדע זעקס טפחים זענען א אמה. אויב אזוי ווען איך ווייס איז געווען הויעך דארטן צען אמות, ווייס איך אז איך האב געהאט דארטן זעכציג טפחים. אבער ושל כלים חמשה, אבער לפי רבי יהודה וואס האט געהאלטן, ווען מען רעדט פון כלים טפחים, רעדט מען פון פינף טפחים מאכן א אמה, אויב אזוי מאי איכא למימר, וואס גייסטו יעצט זאגן? פארוואס לאמיר איבערמאכן דעם גאנצן חשבון. ארון וכפורת, כמה הוו להו, תמניא ופלגא. אז מיר ווייסן אז פינף טפחים זענען איין אמה, יעצט די ארון איז געווען ווי הויעך? איינס א האלב אמות, איין אמה איז פינף טפחים, די האלבע אמה איז נאכמאל צוויי א האלב, קום איך אן צו זיבן א האלב. די דעקל די כפורת איז געווען נאכמאל איין טפח, קום איך אן צו אכט א האלב. יעצט איך ווייס דאך אז די גאנצע כרובים געווען הויעך עס איז אנגעקומען ביז צום דריטל פון זעכציג, דאס הייסט אנגעקומען ביז צו צוואנציג. אויב אזוי קומט דאך אויס פשו להו חד סרי ופלגא. האב איך נאכאמאל איבריג 11 א האלב. דאס הייסט פונעם כפורת ביז צו די פליגלעך איז לכאורה געווען 11 א האלב. און אויב אזוי אימא סוכה עד דהוה אחתריה ופלגא. אפשר קומט אויס פון דא אז די מינימום שיעור פון א סוכה מוז זיין 11 א האלב. און אויף דעם זאגט די גמרא, בשלמא לפי רבי מאיר האט מען שוין געזאגט די גאנצע חשבון, איך האב נאר צען פונקטליך, ווייס איך אז די סוכה מוז זיין הויעך צען, נאר לפי רבי יהודה וואס ער נוצט אנדערע טפחים וואס זיי מאכן ערשט א אמה, אויב אזוי קומט דאך אויס אז יעדע סוכה דארף זיין 11 א האלב. איז דאס דאך אמת, די משנה זאגט דאך רעדט דאך פון צען טפחים. אלא מאי זאגט די גמרא אלא לרבי יהודה הלכתא גמירי לה, ביסט גערעכט נאר לפי רבי יהודה מוז מען זאגן דאס הלכה למשה מסיני, דאמר רב חייא בר אשי אמר רב, שיעורין חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני. דאס איז אלעס הלכה למשה מסיני ווי הויך א סוכה מוז זיין, און דאס לערן איך בכלל נישט פונעם ארון, איך לערן עס נישט פון די כרובים, ס'איז הלכה למשה מסיני, און די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן ווי הויך דארף זיין א סוכה, עשרה טפחים, און העכער דעם גייסטו לייגן דיין סכך. זעה איך עס פון דא? ניין ס'האט גארנישט פון דא, ס'איז הלכה למשה מסיני.